Azul s waytma d aytma, ntɛaqab-d zzay-wem zi jdid ɣa useddi-nneɣ Tḥajit n temɣart, aseddi d-ittasen kur ǧirt n ssebt x Uccen Radio. Ǧirt-a kidneɣ ijj n tḥajit d jdid, am mamec tennumem rebda kur ǧirt n ssebt kidneɣ ijj n tḥajit d jdid, aked ijj n temɣart d jdid. Rebda qqareɣ-t, iseqsan waxxa tɣiman d yinni, niɣ tɛawden aṭas d iseqsan, maca ithimma-neɣ lǧawab zi mkur tamɣart, mkur tamɣart d tḥajit-nnes d lǧawab-nnes x useqsi. Waxxa ur mtɛeṭṭareɣ ca aṭas, ad neqqim niɣ ad neɛqeb ɣa učma-tneɣ Faṭima Lyusfi, ad as-nini nterḥeb zay-m zi jdid. Tcekkaɣ-cem a Iman, tcekkaɣ umatneɣ Mustafa, tcekkaɣ marra nni d aɣ-itteǧǧan, mani ma ǧǧan, mkur tanmaḍt. Ad neɛqeb ɣa tḥajit-nnem a učma Faṭima, mara seqsiɣ-cem x mara d-urant zay-m reyyam ɣa dfar, wac ad tixḍaḍ ɛad min tixḍaḍ zi temẓi, niɣ ad tsased min tixḍaḍ, ad tixḍaḍ ca n ḥajet di lweqt-a twarit, yeɛni mri tzemmared, niɣ mri zay-m ɛeqbent reyyam ɣa dfar irit-nni tixḍaḍ. Inna-s: ليت الشباب يعود يوما. Iman. Ma ɣa dewwer temẓi, nniɣ man ɣa xedmeɣ, walakin lil'asaf bnadem xmiti d ameẓyan, wa yessin ca, wa xas ca ttejriba, wa yessin min ɣa yexḍa. Walakin lqadar ida min t-ixḍan, qa wa ɣa min ɣa t-ixḍan. Ɣa tuɣa min tuɣa tgiɣ lkafa'a di lḥuquq, tuɣa xseɣ ad geɣ lmuḥamat. Ca wa da yecti bca. Iwda Rebbi ṣṣaḥafa ṣudfa, wa s-giɣ bu leḥsab. Ṣṣaḥafa tusa-yi-d ṣudfa. Déjà n Spanya d iɛawnen ɣa ṣṣaḥafa, tuɣa ḥdajen lluɣa l-ispaniya. Umbeɛd ttekwin-nni ɣriɣ di Spanya, d winni i d iɛawnen ad geɣ lbaramij di ṣṣiḥa, di tterbiya, di ta, ca bdiɣ ggwaɣ ɣa zzat, tfehmed-ayi? Walakin qqareɣ, maɛlik, maɛlik, ndewwer ɣa deffar, ndewwer s umezwar, ijj n ḥajet i ɣa yaniɣ di lḥayat-inu, annahu txeṣṣ ijj n tsaɛet niɣ tnayen, fi sabilillah, ṣṣadaqa, ɛamal insani. Waxxa di ttaqaɛud teggiɣ, walakin ɛlik teggiɣ cwiya zzman. Yeɛni, wa qniɛ mi teggiɣ rxu. Mayemmi wa bdiɣ zik, ad ṣeddqeɣ cwiya s lweqt-inu. Fehmed? D ijj n ḥajet subḥan, u bnadem ur s-iqqar ca, yeɛni qa ɛṭaɣ, qa lweqt tuyar, ḥit marra lḥajet bnadem ifekkar dayes. Tigreɣ d-nni, min iɛdan, qa yeɛda, min d-itasen, yeɛni nsitim, ad am-iṭewwer Rebbi di leɛmer, in ca Allah, ad tegged min tsitimed, in ca Allah, ma ɣa lla. Mara seqsiɣ-cem niɣ mara udfeɣ cwayt di taddart-nnem niɣ di rwacun, ad udfeɣ cwayt ɣa taddart-nnem, ad acem-seqsiɣ cwayt. بارك الله فيك. Ad seqsiɣ x iḥenjan-nnem, ma ɣam ca iḥenjan beɛda, yeɛni mara maɛlic. La, maɛlic, cuf, lḥayat tudert tanettat. Ay waḥed ɣas iḥenjan, niɣ wa ɣas, nekk ujj d as-uca Sidi Rebbi. Nec di tudert-inu, tuɣa tzewjeɣ di bidayat n ttesɛinat. Xerqeɣ ɣari tḥenjat di 92. Lḥemdulillah, iǧǧi rxu, qa ɣari ayyaw. Allah, xerqeɣ ɣari ayyaw, rxu ca n 3 chur. Wah, iǧǧi sɣaɣ-t, giɣ-as aḥsen terbiya. Tuɣa tmethel, Yusfi Meryem, tuɣa tmethel di lqanat ttamina s tmaziɣt. Yusfi Meryem, ǧa, teɛqel di 2010, mi tegga Lwiza bu 16 lqahwa, comédie. Wala Petite fille, tuɣa d ma fille. Taḥenjat tameẓyant i tuɣa yeqqaren di lmedrasa, d yeǧǧi-s n Lwiza di ttemtil. U nettat, matalan, Lwiza tuɣa tegga lqahwa, zeɛma yeǧǧi-s n kampu tegga lqahwa, tewwi-d lafkar-nni, texs ad tessidef lafkar n Marikan. Yeǧǧi teqqar, tenna-as: "A mama, qa deg Marikan xmi ɛezzben lqahwa, qa teggen ɛaṣir baṭel, zeɛma liftitaḥ." Fehmed-ayi? Ẓriɣ, ẓriɣ. Teẓriḍ lleqṭa-ya. Kan hni win bumbunat timeqqranin, iwqeɛ uɛmud, ṣṣdaɛ, muhim tɛiceḍ, sima, d yeǧǧi, Meryem Yusfi, sɣaɣ-t, teksi lijaza-nnes di l'adab l'amaziɣi, qa d l'ustada tesɣar rxu, ḥaliyan. Tesɣar, tessewjad master-nnes, gwa tkemmel master-nnes, tuɣa gwa tnaqec master deg ussan-a iɛdun, saɛat tzeyyd s lɛamaliya, telha k l'umuma, 3 chur-a minzi twexxa, yeɛni dayi. Di nefs lweqt, yeɛni, xaxu tabda mmi-s, tesɣara, teg master, tazzu tani ɣer zdat, yeɛni di ddirasa-nnes. Ayyuz-nnes, tbarek Llah xas, d aṣaḥafi, qa yeẓɣa teksin ijaza n ṣṣaḥafa iliktṛuniya zi jamiɛat Bnu Ṭufan, Qnitra, snayt-sen beɛda. Fehmet, ksint-t. Iḍafa ila ddirasa-nsen, netta yeksi lijaza di lqanun, rxas qa yetɛawan di lqanun lɛam, u d aṣaḥafi di lmawaqiɛ, kca n lmawaqiɛ ixeddem kisen. U ɣas mawqiɛ-nnes, Sport Nador. Lmuhim, itegg, u ɣas mecruɛ-nnes, lxedma-nnes itegg tanḍim lḥafalat, lil'asaf, qa twari dak Covid, tuɣa kulci ibedd ila yawmina hada ɛla ḥal. Iwa, ta d lḥayat Faṭima, Yusfi, ḥeqq-nec ṭellqeɣ, li'anna wa stamreɣ ca di zzawaj-nec iṭellqen, 7 snin-nec di tiriɣ akk lmaḥakim, li'anna di 94, 95, 96, tuɣa ṭṭalaq mustaḥil, tamɣart ad tṭelleq. Daymen ǧǧiɣ s waryaz, u maɛa dalik tḥeddiɣ, qqimeɣ 7 snin nec di lmeḥkama d lecwaɣeḍ waha, wala ɛalaqa mɛa rrajel, ɣas ami Sidi Ṛebbi iɛzem xafi tawwart, ṭellqeɣ, ami sejjleɣ lqayed ɛad iznuza yeǧǧi tuɣa s 3 ans bac xafi ḍeɣṭen, bac ad ibtezzen. Sejjleɣ-ten, wa uciɣ ni arcif ni walu, iwḍeɣ lmuckil-inu s ṭṭariqa-nni. Tḥeyya nneḍni, ujin tḥeyya tameqqrant. Wa axiran, aqa nhar-a, matalan, aqi ɣa iman ǧǧi, ɣari ayyaw-inu, di ttaqaɛud-inu, tamtat. Lḥemdu lillah, yeɛni, waxxa bnadem tɛeddu-tent di temẓi-s, ḥekkin xas, maca ɣa umeggaru, Sidi Ṛebbi lɛalamin dayman, yeɛni, isyur-as ijj n lḥaja ṣṣbeḥ. Ttejriba-ya nniɣ inu, wa ǧǧi lilfurja, lilɛibra, yeɛni maci bac niɣ ad ay-ssnen, niɣ ca, bac ay tamɣart, ay taḥenǧart, ad teṣber, ad taweḍ, ad taweḍ. Lḥemdu lillah, iwḍeɣ. Iwḍeɣ di lxedmet-inu, iwḍeɣ di tarbit-inu ǧǧiɣ, iwḍeɣ di lmacariɛ-inu, lmacariɛ tijariya. Xedmeɣ tijara, s rrezq-inu, ssneɣ ad stesmaɣ. Tidet, ur bda qqax awar-a, a wetma Faṭima, ur bda qqax-t di lbaramij-inu, iteggex n tḥajit n temɣart. Qqax tḥajit n temɣart, wa ǧi bu irfajes, yeɛni wa ǧi bu ntegg-it ḥuma tafda bnadem ad ifwarec, niɣ ad isbeyyen tamɣart. Illa tid nesbeyyen, ad nekc nnaṣa'iḥ i yemɣaren, ad nekc nnaṣa'iḥ i yeryazen, ad nekc nnaṣa'iḥ marra, tin d yinni d aneɣ itesran. Yeɛni d nnaṣa'iḥ tibratin, dayes aṭas tibratin, dayes aṭas d nnaṣa'iḥ, imkur ictem. Istafad s ttejriba, lmuɛanat n nneḍni, anna tdur ijabiya ɣer unegga, yeɛni baɛda lɛusri yusra, hada hiya. Bnadem ad yeṣber. Yeɛni ma ǧa yeggan ican yeṣber, ad yaweḍ, ad yaweḍ. U ɛawed Sidi Ṛebbi iǧaza-t. Yeɛni iga lmejhud, yexdem, ad iɛawed ɛawed iṣebḥen. Hada hiya. Aqam fikra-inu cmimi icarek di lbernamej, wa ǧi ca bac ad baneɣ nec, bac iwdan ad remden ṣṣber zzayi, in xafi kkin, ad ssnen nekk xafi ṣbareɣ, iwḍeɣ, nihni, wa sen-iteqqes bu lḥal, ma ǧa mmerqan akk lmacakil, lmuɛanat di lbidaya. Tidet, tidet, ura nec rebda xmini teggex lbernamaj-nni, xmi tefkax di lbernamaj tefkax dayes, ḥuma tafed aṭas n temɣarin ad ksint nnaṣa'iḥ zi tenki ɣayrin deg useddi-nneɣ, mkur tamɣart ɣas tḥajit-nnes, u kur awar, kur ḥajet tgit di tudert-nnes dayes nnaṣa'iḥ, mkur tamɣart tṣennaṭ-ax, niɣ tetbaɛ-ax di useddi-nneɣ tḥajit n temɣart. Neqqim rebda di tḥajit n Faṭima Lyusfi, mara sseqsiɣ cem x min tegged di lweqt-nnem ixwan di taddart-nnem. Nniɣ-am azzux lweqt ixwan ɛemmas wa tufiɣ. Ma yemma yesmar kan nniɣ, yemma ad jebdeɣ ccɣel di taddart, yemma ad xedceɣ di kuzina, yemma ɣari cwayt n ttijara, ɣari ijj n lmaḥal, ijj n wakada, niɣ ɣari ttijara, yemma ad raḥeɣ ɣer lmaḥel-inu, waxxa ad qqimeɣ ijj cwayt ad zidfiɣ, ɣari da sin iwdan da ssneɣ, ḥedd itɛawad ay tifqaɛ-nnes, lmacakil-nnes, man lḥulul i ɣa yaf, ttḥawareɣ, ttejtahadeɣ, ttgeɣ lḥulul i iwdan, marra zi ṣṣber, marra zi ṣṣulḥ, marra s ttewjih lqanuni, fehmed aya. Ca qarib da ɣari lweqt, bda qa tseqsan ay iwdan, bda qa tseqsan tamɣart, qraya, ca ya mungi, ya mungi. Qad tad d lweqt ixwan, ha qad tɛemmaḍ-nni, ha qa min dayes tgid, qad jawbed. Yeɛni, xmini, xmi da yetru ca ḥedd, tettuɣ ixef-inu ɛawed. Fettuɣ ixef-inu, ttazzreɣ kides, fi sabil llah ya Rebbi xafi tqebred, wa texseɣ iwdan wa tɛanin ca min xafi tinnec, niɣ ḍḍulm, wa sen-texseɣ bu ḍḍulm, lianna ɛiceɣ aṭṭas n ḍḍulm, aṭṭas. Walakin xmi tiri ijjen meḍlum, ijjen tcarra taddart, wa s-txeddis, tɛeddabent, talint tikwal, imma nniɣ-am a sen-geɣ ṣṣulḥ, Sidi Rebbi, fi sabil llah, imma sen-ssecneɣ ṭṭariqa lqanuniya, s i ɣa txeffef ixef-nnes wa tɣeǧǧeḍ, manaya d ayuc a Sidi Rebbi. Tidet, učma Faṭima, u mamec nenna zeg wanǧinit, u mamec qa x rebda tḥajit n temɣart wa ǧi bu i rfwajet, nettat dayes tibratin u d lɛibra d waṭas n tmesrayin tiṣebḥanin, dayes nnaṣa'iḥ i marra suytma d aytma i d aneɣ-isran di useddi-ya wanita n tḥajit n temɣart. Rweqt teṭṭaw, dqayeq ṭṭawent, wa d aneɣ-iqqim bu aṭas d rweqt ḥuma nkemmer tḥajit-a tanita. Aked učmatneɣ Faṭima Lyusfi, iǧan d taṣaḥafect sabiqa mutaqaɛida di ṛṛadyu n tmaziɣt di temdint n Rrbaṭ. Rami, di yiyar n ṣṣaḥafa, akid wa nzemma an negg lfurṣa-ya, an nsenjem lfurṣa-ya, wa d aneɣ-ticced bu, wa nkessi bu nnaṣa'iḥ zɣam di yiyar n ṣṣaḥafa, ra i uccen ṛṛadyu, wa ra i necc Iman Temsaman, iteggen aseddi-ya wanita. Nnaṣiḥa ara awen-awceɣ iman-nneɣ deg yiyar n ṣṣaḥafa, nessen meɛna n ṣṣaḥafa. Ṣṣaḥafa d liɛlam, liɛlam nessakkeḍ lexbar i imezdaɣ, nessakkeḍ, maci ɣir lexbar waha, ixeṣṣa lexbar, ixeṣṣa ttekwin, ixeṣṣa ttaqafa, ixeṣṣa, yeɛni, ttejriba n ijj ɣa wenneḍni ɣa as-istadef d ijj nneḍni, yeɛni, ttarbiya, dayes aṭas n tmesrayin. Liɛlam wasiɛ, tfehmed? وعلى حساب البرامج، من حتى البرنامج برنامج عظيم جدا. لأن البرنامج غاس قيمة عالية جدا. لأن مرة tiḥuja-ya nestafad ijjen, seg wenneḍni nestafad zaysen. Tfehmed aya? Iccin zzman. Tuɣa lwalidin-nneɣ ɛeqreɣ, mi tuɣa d tameẓyant, anna lwalida-nneɣ tɛawed-aɣ tḥajit, tḥajit n yunja, tḥajit, tiḥuja-nni tuɣa ɣasent lmaɛani tarbawiya. Cnu tḥajit? Annahu nunja tuɣa meḍluma, tanita, mbeɛd tekka xas tamara, kulci, uneggaru tufa-t iɛetqen, iɛewweḍ-as Sidi Rebbi, tfehmed aya? Idan, tuɣa tiḥuja-nni tɛalajent-aneɣ, semmdent-aneɣ ṣṣidq, lixlaṣ, mi wenni iggar nican, itakwaḍ, cnu wenni iḥfar, teḥfar-as dayes, aqer ɣ ittfex bnadem, tfehmed aya? Tuɣa tiḥuja-ya, tterbiya. Tterbiya ntakwaḍ zayes, tterbiya u ttekwin. Ha? Lmidan n ṣṣaḥafa d lmidan mutɛib jiddan, murhiq, walakin mufid aṭas. Stafad zayes ssakina aṭas, du menfaɛa, temɣar aṭas, tfehmed? Di jamiɛ lmayadin, lianna lmidan n ṣṣaḥafa, surtout xmi tiri ṛṛadyu, qad tafed aṭas n anwaɛ n lbaramij, aṭas n ttaqafat, muɛṭayat, meɛlumat, ila axirih. D tidet, učma Faṭima, ad qadacem s waṭas. Mamec tennid, yeɛni, tḥajit, nettat dayes aṭas n tmesrayin d tiṣebḥanin akid, mamec ija d aneɣ-tɛawaden rejdud-nneɣ, ḥennat-nneɣ, tɛawadent-aneɣ tiḥuja n zzman. Neccin ija tɛawad-aneɣ tɛenti, ija tɛawad-aneɣ tiḥuja, ija tas-d ɣaneɣ, tɛawad-aneɣ amya tiḥuja, ija mermi ma tus-d ɣaneɣ, neqqar-as ɛawed-aneɣ tḥajit. Tɛawad-aneɣ amya ca n tḥajit, mamec tennid, f dayes rebda bab n nniyet, d netta i t-irebḥen. Wenni d-iǧan nniyet, wenni iǧan ṣariḥ, wenni iǧan iqqar tidet di tudert-nnes, rebda ɣa umeggaru irebḥ-it nnit, yeɛni, waxxa tekka xas tamara, maca ɣa umeggaru tafed yentasar, netta i ikessin nnatija taṣebḥant. Mamec ra di tudert-nneɣ, dini, yeɛni, tiḥuja di tudert-nneɣ, xmi ntaf tekka xax tamara tameqqrant ɣa umeggaru, maca niweḍ a neɛdu tamara-nni xax ikkin, ḥetta d wi xax tt-yessekken, yemken tafed iṣar di lmacakil-nnes izid-aneɣ yettu, niɣ aṭas timesrayin. Maca tḥajit n temɣart i teggeɣ necc, kur ǧirt n ssebt, ta d ijj n tḥajit waqiɛiyya, ta d ijj n tḥajit n tidet, iǧan tɛawad-aneɣ temkurt ɣar tḥajit-nnes nettat, ixas ikkin di tudart-nnes. Ad qadacem s waṭas, wecma Faṭima Lyusfi, awar-nnem ameggaru, ida nx ɣa tinid. Awar ameggaru, Iman, tfekkart-iyi-d umi tennid qa waxxa tekk bnadem, Sidi Ṛebbi itxeddef. Awar, wa d awar i ɣa kemmreɣ necc, iɛjeb-ayi nnuqṭa-ya tnebbhed ɣas. Ḥeqqan, annahu lmaraḥil i ɛiceɣ maraḥil xaṭira, aṭas, yeɛni, ussiɣ mic i d-ifk Sidi Ṛebbi, wa mmuteɣ wa dduqzeɣ, neqqar-as neccin. Lmunkar, lmanakir, ḍḍulm, tɛeddan xafi aṭas, sxarqen xafi aṭas kan, walakin inni sxarqen, inni day ḍelmen, inni day gin, ssiwḍen-ayi. Necc tcekkareɣ-ten ɛebra lmenbar-a, ṣṣaraḥa. Inna, matalan, tuɣa ijj tajja tuqa ɣ wisem-nnes, tuɣa tegga-yi aṭas n lɛaraqil, tuɣa caɛriɣ s nnej-nnes, tegga dayi nnefs, bniɣ taddart, ddruj-inu weḥdi, bac wa tɣimiɣ di ddej. Lawla lmuɛanat nni tuɣa fi taddart, wa bniɣ ca nec taddart. Tiri qa-yi ɣefreɣ, fhemt-ayi, uciɣ-d mital. Yeɛni, ḥetta xmi xami tɛedda bnadem kulci, Sidi Ṛebbi, awwalan Sidi Ṛebbi itɛewwaḍ, itɛewwaḍ mni meḍluma. Taniyan, takked ɣa ca n leḥwayej, tiri wa dayen bu nnefs, tged akked tged, s lmuɛjiza takked ɣas. Fhemt-ayi? Lmuɛjiza takked. Tani lḥayat, labudda linsan itɛerreḍ i ḍḍulm, i lbaṭel, i lihanat, kita, walakin ad yili d aṣebbar, ad yili musamḥ, wa yentaqem ca. Necc di nnuqṭa-ya ɛemmas wa ntaqmeɣ, daiman samiḥa, tayɣ ɣa d-awiɣ ḥeqq-inu بأي طريقة min umi zemmareɣ, طريقة قانونية, niɣ طريقة teṣbeḥ, walakin bac ad ggeɣ taḥrim, s ɣa yawḍeɣ, wa d asikwi beɛda Sidi Ṛebbi awwalan, wa d iteǧǧi, lḥemdu lillah. Ṣṣaraḥa. Iwa, u tkemmareɣ sslam marra i Imaziɣen-nneɣ, uqaɣ-asen lɛid amimun, ssana lamaziɣiyya tamimunt, in ca Allah, i marra Imaziɣen-nneɣ, marra imselmen-nneɣ, kul ɛam, in ca Allah, di lxir, u samḥem-ayi ma ǧa nniɣ ca n wawal, niɣ ɣelḍeɣ di ca n lḥajet. Ad qadacem s waṭas, wečma Faṭima Lyusfi, u ad qadacem x lweqt-nnem i daneɣ tucid deg usdyaw-nni-da, tḥajit n temɣart, u ad qadacem ḥetta x wawal-nnem d nnaṣa'iḥ-nnem aṭas i zayem nksi, u zayem ksint tiyemmatin i daneɣ iḍfan di tsaɛt-a. S aytma d aytma, ad qadawem s waṭas x uḍfar i kin-nneɣ teggim x Uccen Radio, i useddi-nneɣ tḥajit n temɣart i d-itasen kur ǧirt n ssebt ɣa 8 n tmeddit. Nessitim ad yiri nefsus x wurawen-nwem, u ad yiri teɛjib-awem min dawem-d-nesɛedda, u ad yiri tesɛeddum kin-nneɣ ijj n lweqt taṣebḥant, u ad yiri teksim zayneɣ aṭas d nnaṣa'iḥ. Wa xawem tɛeṭṭaɣ ca aṭas, a kenniw iniɣ ntejja kenniw di raman d rehna, a kenniw nejj akked ij uɣennij d ameggaru, aɣennij isefḍawen u ntemsafaḍ.